Gari sole rasta bái, cip sole cáigor bái, plen sole háwa bái, miyula sole asman bái, fuain sole bammar torika bái. Aññí onorár muúntu azi ekkán important point loiyóre házir óiyi. Ki hoitó sailé, añárár murubbi ókkole, bafbái ókkole hoó, duniyai hoóde nán kessa sa zobana mutafek ekkattú ekka hóraf ói aiyér. Kintu duniyai hoóde nán ekkattú ekka hóraf ói aiyér de noó, duniyaire añára ekkattú ekka hóraf banai anidde, añárár jeneréconoré ekkattú ekka, añára ekkattú ekka hóraf banai anidde. Kiyólla hoitó sailé, zeéñtte néki onor fua uggúa, onor fua uggúa, onor egana gucthí uggúa, zeéñtte néki eskulor mazé dila, zeéñtte néki ze eskulgáne néki onor fuaindór laiforé darknesottún foóror mazé loizaibólla bóliyoré dila. É thaimor mazé onorár fuainde elóm cíkedde thaim ennánor mazé onorár fuaindóttun endila sual goijjíla de asé né? Kiyá onorá zano, zeén néki fuain hoóde híin hodún fúñçor dola, fúñçor dola hoóde híinoré zendila mone hoó héndila banai fare, ziyán banaitó soó hénnan banai fare. É thaimor mazé fúñçor dola accíl de thaimor mazé ítara zeéñtte néki gura táite ítarar ziyán néki behavior, communication, iín beggún observationottú lode átolla, iín beggún maincór dekáttun, maincór hoóattu lode átolla, ar zonoré bálair dawot don, yiáno fúnattu lode átolla bóliyoré, onorá endilla hoóila de ekkán cómoi asé niya, onorá onorár fuaindóre endilla ekkán hotá hoóila niya, one zodi oré onor fuattún e hotágan sual goitté yá, ó fut, hár kamiyabir fisóttun hár dua asé, hár duar fisóttun hár meénnot asé, hár meénnotor fisóttun hár challenges asé. Ó fut, aijja tuáñr thaimor zindigittún aijja 24 gónta guzori giyói, one ekkán bála ham ki goijjó? Aijja question ennán, same question. Tarfoddin onor fuattú zodi one yián fusár goittá, ó fut, aijja aremmotto thaim 24 gónta guzori giyói, yiánottún tuñí ekkán bála ham ki goijjó? Étunor mazé onor fuaye yián báfito de, ó, duniyair mazé bála ham gorón hoóde nán bicí important folla. Babaye añáttun e hotágan kiyólla, aijja bála ham tuñí uggúa maincóre modot goijjó né, aijja bála ham ekkán ki goijjó? Yián same question bar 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 gorí gorí aiyér. Tóile duniyair mazé bála ham gorón hoóde nán bicí important folla hoiyóre onor fuaye yiánor mazé zaito goi, bála ham gora, ar zonolla bála illa báfon, ar zonoré kúci don, ar zonor meénnot, ar zonor kamiyabilla bóliyoré, nizor kamiyabi bóliyoré buzíyoré, hoto goríbolla bóliyoré onor fua lami zaito goi. Kiyá hoitó sailé, zeéñtte néki onor fua gura accíl, é thaimor mazé onor fua ki hoitó sailé uggúa fúñçor dola, for example, mesal hísabe hoitó sailé onor fua uggúa fúñçor dolar dóil. Fúñçor dola hoóde ibáre ze zendila banaitó saá, ziyán banaitó saá, hénnan bone. Toi one hás gorí hoitó sailé átolla bóli aññí yián hoitó saidde, añára kessa sa zobana hóraf ói aiyér de noó, kessa sa añára zeto thaim soler, eto añára zobanaré hóraf banaidde, añárar community hóraf ói aiyér de. Onorá soó, añárar Rohingya communityttún házar házar, kuthi kuthi elómdar ókkol asé. Aijja duniyair mazé itará kiyólla selfish ói giyói, yián buzító sailé, itararé zeéñtte néki generation uçí accíl de thaimor mazé, hé thaimor mazé onorá guiding ennán nógoró de, e ar zonor modot gorón hoódde hotá nán guiding nógoró de tálla, onor fua selfish boni giyói de. Házar házar, kuthi kuthi manúic ókkol bicí success ókkolor mazé zai giyé de asé, kintu aijja ítara ar zonolla báfor mazé kiyólla nái, kiyólla nái hoilé íte nizoré nize ki ói giyói, selfish ói giyói. Selfish íte óiye de noó, selfish onorá banaiyó de. Aijja hítara uçí baade, hítara generationottún aibó de iín ó selfish ói zaibói. E ende átolla bóliyoré kessa sa, hoóde añárar generation ókkol hóraf ói zargói de. Átolla bóliyoré, aññí añár Rohingya bafbái ókkoloré yián sual goittó saidde, onorá onorár fuaindóre zeéñtte néki gura asé, é thaimor mazé yián question goró, ó fut, tuáñr laifor mazé ebbe hom óileyo ekkán faida goríbolla bóliyoré kucíc gorír. Ek dinor 24 góntattún ekkán ekkán faida goríbolla kucíc gorír. Aijja zodi ke íte ekkán ekkán faida goríbolla hítar íte zodi oré báfito, hítar íte kucíc gorí zodi uçí zaito, híte dhoóñr ói baade yó, hítattún leading, hítattún maincóre modot gorón, hítattún maincór dilor mazé kúci banon, ennán boni aito. Héndilla mastor hoitó, fua íbattún boni aito. Fua íba muthá elóm cíkon hoódde nán elóm noó. Fua uggúa duniyair mazé ekkán elóm cíkke, fua uggúa nize ítar íte kamiyab óiye, yián kamiyabi noó. Ar zonoré kamiyabi gorí di faron, ennán óilde kamiyabi. Toi átolla aññí añár mabaf ókkoloré ar mastor ókkoloré yián request goittó saidde, onorá clasor mazé zeddúr faro, heddúr fuain ókkoloré bálair hotá hoó. Étunor mazé onorá zodi hotá yián zodi hoódde óile, aijja tui ki ekkán bála ham ki goijjós? Aijja tui ekkán bála ham ki goijjós? Yián zodi sual goródde óile, ítara bála ham goríbolla buli bonibo. Aijja zodi ítara boro boni aiyédde óile, ítara, ítarar community ókkololla báfe de, leading gore de, bála ar zonoré kúci bana de, yiánor dilor mazé ítarattú foida óibo. Acá gorír añár hotágan onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.